Pamiarsa, mobil listrik nganggen tenaga surya karipta oleh Putu Dedi Wihartama Griadi. Pikayunan inucap embas sangkaning dane kedaut ngaryanin kendaraan alternatif ramah lingkungan ngawigunayang energi terbarukan mangdane hemat biaya. Dane saking Desa Sanggalangit, Kecamatan Gerokgak, Kabupaten Buleleng sampun ngrancang prototipe mobil ngawit saking kerangka besi, roda belakang, roda muka, pengendali saha penggerak merupa dinamo antuk tenaga baterai miwah panel surya. Modalnyane wantah 30 yuta rupiah antuk mekanisme penggeraknyane miwah 5 yuta rupiah anggen pabuat sane lianan. Ring sajeroning nes prabea lianan, tru sida ngripta mobil bertenaga matahari. Dedi raris nganggen pabuat sederhana ring prototipe nanging nenten ngasilang gas buang sane berbahaya. Orang udah tahu itu beracun atau berbahaya bagi kesehatan. Nah, dari situ yang berpikir bagaimana menciptakan atau membuat alat transportasi yang tidak mengeluarkan gas CO2 atau gas buang yang beracun dan tidak menggunakan bahan bakar. Maka dari itu yang berpikir coba buat mobil yang menggunakan listrik dengan tenaga surya. Dari situ awalnya. Edi maosang mobil inucap kakantenang kukuh anggen pakaryan serahinan majeng kramane. Kapasitas muatannyane sawatara 500 kantos 750 kilogram. Panel surya kaanggen tenaga penggerak mobil. Dokter Ketut Putra Sedana pinaka tokoh masyarakat tur penyokong kreativitas anak muda Buleleng taler ngicen apresiasi ring cipta karya mobil listrik tenaga surya inucap. Inovasi, mempunyai kreativitas yang sangat luar biasa ini ya langsung kita lihat yang memang betul-betul luar biasa. Ini yang harus dihargai. Kekayaan intelektual dari warga masyarakat. Dan ini banyak sekali manfaatnya. Ya, salah satu jelas dari sisi efisiensi dari tenaga. Kemudian yang kedua, ya seperti yang kita ketahui bahwa sekarang kita harus memang mengatasi yang namanya perubahan iklim. Paiketan dane ngaptiang kreativitas kadi puniki, sida rajeg katincapang ring tengahing generasi muda Buleleng. Lianan punika patut molihang uratian antuk nyokong panglimbakan kawentenan mobil listrik tenaga listrik. Yasri Yuli, Bali TV.